Әминбәк. Анимацион видео китабы. Башкорт халык әкияте Әминбәк буенча эшләнде. Борын заманда яшәгән ди әби менән бабай. Уларның Әминбәк исемле улы булган. Әминбәк үтеп киткәч, ата-әсәһе уга 100 сум акча биргән. Калага бар, берәй хатусыга ошо 100 сумды бир дә, хатуга өйрән, дигән улар. Әминбәк калага килгәндә матур язу укытучысына барган. Хатырга түгел, язырга өйрәнеп кайткан. Шуның өчен ата-әсәһе уга нык асуланган. 100 сум биреп, тагы калага ебәргәннәр. Хатуга өйрәнер урынга был юлы Әминбәк шахмат уенына өйрәнеп кайткан. Әминбәкте 3нче тапкыр калага ебәргәннәр. Барыбер хатусыга бармай, был юлы ул курайда уйнарга өйрәнгән. Улдары тыңлавыт булганга, атай менән әсәй кешенән уялган һәм сит якка күсеп киткән. Яңа урында өй хатып алалар. Шуга аксалары бетә. Икмәк алырлык та аксалары калмай. Һинең аркала ошо көнгә төштек, дип әрләп. Әминбәкте бер каруанга хезмәтче итеп биреп ебәрәләр. Әйдә, каруан менән йөреп, хатуга шунда өйрәнһен. Каруансылар эҫелә оҙаҡ бара һәм бик ныҡ һыуһай. Бер аҙ барғас, ҡоҙоҡ осраталар, тик өҫтән һыуы күренмәй. Яманбай исемле каруан хужаһы Әминбәккә ҡоҙоҡҡа төшөргә һәм һыу сыҡҡансы ҡаҙырға ҡуша. Ҡаҙый башлағас, ул һыу түгел, алтын аҡсалар таба. Алтынды күнәккә тултыра ла, өҫтәгеләргә тартып алырға ҡуша. Шулай итеп, былар 40 күнәк алтын сығаралар. Малай алтынды минеке тиһә, ул тапты ла баһа, диде Яманбай бауҙы ҡырҡа. Әминбәк ҡоҙоҡ төбөндә ҡала, каруан ары китә. Әминбәк ҡайғыһынан илап ебәрә, ләкин тиҙҙән тыныслана. Шунан ул ҡоҙоҡ төбөн тикшерә башлай. Бер ишек күреп ҡала, уны асып эскә инә лә, бүлмәгә эләгә. Тирә-яҡҡа ҡарап ала һәм унда дөйө ултырғанын күрә. Ләкин дөйө уға теймәй. Хәле насар уның, ауыры икән. Әминбәк өҫтәлдә ятҡан ҡурайҙы күреп ҡала ла, уны алып бик күңелле көй уйнап ебәрә. Көйҙө тыңлаған дөйөүҙең хәле яҡшыра, кәйефе күтәрелә. Үҙен ҡотҡарған малайға дөйөү яҡшылыҡ эшләргә була. Уны һауаға алып оса ла, каруан эргәһенә илтеп ҡуя. Яманбай бик шатланған булып ҡылана. Әминбәк, ҡара әле, бау ташҡа ышҡылып, өҙөлдө лә ҡуйҙы. Яңы бау һатып алып, һинең артындан барырға йыйынғайны ул, дип алдай. Шулай да каруан хужаһы егеттән ҡотолорға була. Хат яҙа ла, уны ҡатынына алып барырға ҡуша. Юлда Әминбәк был хатты уҡый. Яманбай ҡатынына малайҙы үлтерергә ҡушҡанда баһа. Әминбәк хатты йыртып ташлай да, Яманбайҙың яҙыуы менән икенсе хат яҙа. Хатта малайҙы матур итеп ҡунаҡ итергә ҡушыла. Каруан хужаһының ҡатыны Әминбәкте кейендерә, тәмле аштар ашата. Әминбәк төндә бер йорттың тәҙрәһендә ут гел янып торғанын күрә. Иртән был турала хужабикәнән һорай. Был беҙҙең ҡала батшаһының йорто ул. Батша бик ҡартайған инде. Төн буйы шахмат уйнап ултыра. Үҙен шахмат уйынында еңгән кешене батша итеп ҡалдырырға теләй, ди хужабикә. Икенсе төндө Әминбәк батша янына килә. Уның менән уйнарға теләк белдерә. Мине еңһәң, батша булырһың. Еңелһәң, һине үлтертәм, ди батша. Әминбәк ризалаша. Беренсе уйында еңелә,
ләкин һәйбәт уйнай. Шуға батша уны йәлләй ҙә. Әйҙә 3 тапҡыр уйнайыҡ ти. Әминбәк тәүҙә 1 тапҡыр еңелә лә, шунан 2 тапҡыр рәттән еңеп ҡуя. Ҡарт ҡыуаныстан егетте ҡосаҡлап ала. Аҡыллы, ғилемле кешене күптән көтә инем. Хәҙер һин ҡала батшаһы булаһың. Ә үҙем ялға китәм, балыҡҡа йөрөрмөн, китап уҡырмын. Бер көндө ҡалаға Яманбай ҡайта. Әминбәктең батша булғанын ишеткәс, ҡурҡыштан ҡасырға була. Тик уны ҡапҡа төбөндә һаҡсылар туҡтата. Әминбәк алтынын тартып ала, ә Яманбайҙы иреккә ебәрә. Тиҙҙән Әминбәкте эҙләп атаһы менән әсәһе килә. Улар үҙ хатаһын аңлаған ти. Әминбәкте үҙҙәре теләгәнсә йәшәтергә уйлағайнылар бит. Ә Әминбәк үҙ юлын һайланы. Егет уларҙы ғәфү итә һәм эргәһенә ала. Ә 40 күнәк алтынға ул ҙур мәктәп төҙөтә. Һәйбәт батша була Әминбәк. Шуға уны әле лә онотмайҙар ти.